Bonjour à tous, aujourd'hui on va parler de la toux. La toux, c'est une expulsion forcée qui est généralement due à une irritation ou une inflammation des voies respiratoires. Elle peut être accompagnée ou non de la présence de mucus et dans tous les cas le dosha kapha est principalement vicié puisque c'est le dosha qui est responsable de l'ensemble de l'appareil respiratoire. La toux de type kapha, elle va être caractérisée par une expectoration avec du mucus, avec un excès de salivation et avec un sentiment de lourdeur et de léthargie. Donc on va mettre en place un régime anti-kapha, j'en ai parlé dans d'autres vidéos, et puis on va vraiment manger léger, chaud et simple. On peut aussi se faire des infusions ou intégrer dans notre alimentation du pipali et du gingembre sec qui vont être très bénéfiques. La toux de type pitta, elle est également caractérisée par une expectoration de mucus, mais cette fois-ci jaune. Il va y avoir également peut-être cette sensation de brûlure dans la gorge ou dans la poitrine, et puis ça peut être accompagné par une sensation importante de soif ou de la fièvre. Donc pour corriger ça, on peut consommer du ghee, donc une cuillère à café avant les repas par exemple, et des infusions de réglisse ou de bouillon blanc qui peuvent être très bénéfiques. La toux de type vata, elle est sèche et douloureuse. Donc on va mettre en place un régime anti-vata, donc un régime moyennement lourd, en mangeant onctueux. Les produits laitiers, ça peut être intéressant, en mangeant chaud. Et on peut inclure des épices comme la cardamome ou alors se faire des infusions de réglisse et de guimauve qui vont être adoucissants, régénérants pour les personnes de type vata. En conclusion, cette vidéo, elle est faite pour vous donner quelques conseils en cas de toux et selon le type de toux que vous avez. Pour autant, on reste dans la médicamentation, donc c'est important de comprendre comment on en est arrivé là. Est-ce qu'il y a des émotions aussi derrière tout ça? Comment vous vous sentez? C'est ça l'Ayurveda, c'est vraiment de rechercher la cause. Et puis bien sûr, cette vidéo et ces conseils ne remplacent pas l'avis d'un thérapeute en consultation ou d'un médecin. Mon dernier conseil, écoutez-vous, prenez soin de vous et on se retrouve dans une prochaine vidéo.